An arbok neliphan kehai Sersing Bey sitame hedi, neliphan hedi. Penang karbol pen pini sitame penang an alam neliphan nangkachingkrin alam ta dolo, kadokave mane nangphan nangpethi vekji pu-an ta ningjedetlo he. Batai hini kethom. Sela si. Ako neli hem asor lapen neli pei atum pudunlang. Mo bang komane pu sita nangsi hiri pode, ochok nesi hirilo. Lake nesi jail dampo pu-an ta pu. Lahelo. Tumi apor malom nelitum APHLC along aphrang klembangphu kehai Rajen Timung lapen ari sangho atum nelitum aphan eson sonni allegation nangpilo. Ahokpet alam abangke alanglitum kaningje abangke nelitum aphan lam nangpatip, rat aphan kepamanghuiji aphansi alangli abangke kaningje. Laso aphuthak lam klar kipiji aphansi nangtum aphan nangchopha ponlo. Bangso alam ke nangkeklangrok lake party alam kali, lake jongjong mate personal alam lake. Personal alamthe abang lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu atum aphan, family aphan nangtarget, family aphan nangkepisungji asai akehai Rajen Timung abang keklem kedam nelitum theklong longlo. Lapen a-proof ta nelitum longduklo. Laso pen apotsi neli jongjong lapen jirpo atum pen atumi adap bai throksi malom ahem an nelitum humri dam. Lake ahokpet alam lo. Lapen halabangso kahumri dam ahut neli inutvet kechokche sakhi chepon nangji pu mathasi neli jirpo atum aphan alangli Rohra sangho nangponlo, lapu neli punu lang, alangli nangponlo, lapen alangli Kathar sangho, alangli aphan neli cheponlo, lapen non dolang, anu lapen dolang. Inut. Neli dolang. Lasi haladak nelitum kedam nangkok athe, lapen neli kahumri dam nangkok athe, lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu a-family aphan ne punu aron lang, Timung sangho ke, Rajen Timung athai ke. Ne punu along damsi neli pudamlo. Punu, party alamthe pen itum asontin tame itum chidebate nang, chipu nang. Political alam along kopisi alam lo kedo ma, la itum issue aphuthak itum chedan nang, chingki than nang. Sitame hem asor atum aphan, family atum aphan abangke nang target piri, nangpaphu piri. Halaso alam kachunri damji aphansi alangli hem nelitum kedam. Laso ahut neli pinu lo, ala la Timung hem, la Timung la pine ne Rajen Timung akehai ahem asor ke ne pinu lo, ne pinu punu aron lang. Lapen ke neli phi mata hadak do. Laso sakhi do. Lasi neli lasi kipu ka alangliphan. Nang nephan nangpui nangpunon. Lapen la party alam pen apot nang kopima nephan nangpui nangpunon. Sitame hem asor atum aphan abangke nangli nang target piri, nangli nangpisung pi, nangli pisung krungji pu akam keklem abangke lake neta ning oi lake. Nangli kopi athesi lapuson kaningjedet ma, lapen kopi athesi lason keklem ma. Nangli ta non APHLC pen damtanglo, nang methang asai chiklem kan pusi neli ta alangliphan pulo, chuningrilo. Athe neli amata nangliphan la pinu atum aphan, osomar atum aphan, ne nang family aphan ne thangnat lamthe isi akeheno ta ningjeje, lamthe isi akeheno ta ne tokte pinlang. Lapen ne matha ta mathathe. Lapusi nang ta lapuson ke nang klemdet ri pusi ne alangliphan chuningrilo. Amatsi alangli abang nangthakdun thulo. Ne lapuson klemkle ke, ne lapuson ningjeje ke pusi. Amat neli thakdunlo. Nang chobairi deko pusi neli pu. Nang chobairi. Sakhi do, a-proof do, evidence do nelong. Ne ke vangthap kali nanglong. Ne puson ne vangve. Non ne kevang ta ne ke party alam ne kevang adi. Ne jongjong alam si nang kevang nang humri. Nang keklem kedam alam asontin ta nelong evidence do. Amatsi alang nangpulo, nangpaklang un te evidence. Approve nangpaklang un pusi neliphan nangpulo. Laphen bang si lagi bawa masa. Approve nangpaklang un pulo. Alang neliphan approve nangpaklang un pusi neliphan nangpulo. Amat chok, ne nangphan approve nangpaklang. Dak Diphu Club along vang. Ne amui aphan hangpo. Nang kopisi kaningje ma? Nang kopisi itum a-family aphan ana akehingno akam nangkeklem ma? Ne angthek nangpaklangpo. Jongsi, ne jongsi nangphan angthek nangpaklang thekdet pulo tangte, nang nephan publicly diya nangchohang nangji. Ne nanghem asor aphan, nang family aphan ne, lason akehingno mathathe pu abang, nang publicly diya nangchohang nangji nephan. To jongsi, ne jongsi nangphan approve evidence nangpi thekthe pulo tangte, ne nangphan publicly si diya nangchohangpo ne, maaf nangchohangpo. Nang bang haiji ma pusi ne pu. Alang pulo, nang dodun jo. Bang ahidet. Amat ne la-an pulo, nang inut le Christian ko. Nanghem adun lo prayer center do nanghem along masi. Nang Bible chuan ra, nang prayer center do lo. Nang nang hala semetang. Ne lason ningje longle pu seme nangtang. Nang jongsi nang dai ri pulo tangte. Pulo ta solam ta ningje lang. Lata alangli tang ahi, ot ahi. Alangli dojoi. Amatsi proof pamelo, lapen neli kehok alam, hakhi do binong. Alangli hem asor do ke pisung alam keklem kaningje do binong. Laso pen apotsi neli ta ning nangjedun. Neli kehok, neli se thetan, lam ningjelo pote. Lam neli se thetan, pusi lam nang se the masi lang do, pini matha thetai. Amatsi ne pulo, nang ajat nang sitame, hem asor atum aphan ke lapuson akehingno asai abang ke nang klemdetri, nang keklemlo pulo tangte, lake nang chokchedetji. Nang chokchedetji pu lake. Pusi ne laso alamsi alangliphan ne kaningje. Lapusi, lapuson abang ke nang klemdet kevangthu arni ke. Athe hem asor atum thangnat adai ave. Nangphansi vote nangpilo kedamtang arni ta pata. Oh, phongni phongthom ta. Independent kethur ta nangphansi nangpilo. Non ta nang dak APHLC pen kethur ta nangphansi nangpilo. Nangphan nangchepadukdunde atum kali netum. Pusi ne alangliphan pulo. Lahei alam ta alang dojoilo. Amatsi hala ne pinu abang, ne phi ta, ne phi ne abang ne arjulongle ta ne pinu abang kaningje alam ani isi atha, isi alam arjulong. Ne ning thilo ahok alam lo. Sitame ne alangliphan pithiloji tangho. Eno pak pen kopine apran armudetji tangho, pu alam ke lamthe sita ne ningjeje. Jongsi ne alangphan pithiloji pu alam kaningje do. Apran armudetji pu alam nokpak alam ne olai ningje pulo tangte, alanglitum evidence do pulo tangte approve paklangdetlo. Approve paklangdet ra thana tebokhet ke dak, Lurlangso thana tebokhet ke. Dak FIR pi-endetlo. Oh. Ne jongsi alangliphan apran armudetji pu alam kaningje do pulo tangte. Sita atumi alangli media athengno ke kaningje kopilo. Sersing Bey ke nephan nepran armudetji, nangpithiloji pu alamsi alang kaningje, tekang nangther tekang pusi alangli kaningje. Lasi labangso alam ke totally mati lake chobai alam binong. Lapen ilitum alangliphan kechechardam ke, ne punu Raim Timung aphan kechechardam ke, kechobai ke alangliphan ke isi hatiyar pusi alang kechemathalo. Ta labangso kechobai labangso alangli hatiyar pu kechitin ke, weapon pu chitin ke, halake ahile kangbobe ahile asonlo. Anopak le do sita anopak aso vaklo lake. Kabukri anopak lo lake. Alangliphansi pivir pu lake. Thang akam pipin lo alangliphan ke. Lasi lake kechobai pen lok ke rat aphan pamanghui asai aphan ke klem nangne lapen success si pusi lake neli pu lake. Lasi non alam nangke lapu henlo. Alangli neliphan labangso akoi nangkepi aputhak ne rat atum aphan sitame ne isi alam klar kechipi aphan si nangtum nangchohanglo. Penang an la APHLC along klembangphu, klembangphi atum neliphan phone nangkolo, "Sir, neli chini, nangli lapuson ningjeje. Klemkle nangliphan atum rat nangchini. Sitame rat atum aphan isi a-clarification, alangtum isi a-clarification nangkepidet si keme. Athe alangli nangliphan akoi nangkepi, pithiloji pu alamsi kaningje. Lake chunu dak alam," pusi neliphan rat nangchiningrilo lapen central mate independent advice nangpilo. Laso atengsi neli press meet nangkehang, pulo ne hanghe. Press meet koson nelitum masi neli nanghangdeji apotlo lapen neli methang mata neli live damdeji apotlo. Sami neli voi velo pusi matha sitame aphi an nangke rat atum aphan nangpulo lapu kalilo, nangvoi-ikdetlo pusi neliphan nangpisi pinang kona chohang. Ahokpet alam abangke lalo. Neli monit apran karmuji aphan le APHLC asong along neli kengkam kachejor kali. Nedet nekhei nelongri aphan kepejokji aphansi neli ta labangso asong along kacherapdun. Labangke rat atum chini pameni lapen rat chini. Pen alangli ne punu abang kopi kamatha ne alangli dak pen damjui ama APHLC amul ha inut pen inut, inut pen inut akoi kipi tha lok alongsi theklong longlo. Lasi labangso akoi kipi ke alangliphan thangnat benefit ave pusi neli puji. Non anta alangli ke ne mesen lang ne choklim lang pusi kachiprove aphan loksi alangli ke kam keklem anta. Lasi lapuson abangke alangli klemkledet nangji. Kechokche angdeng abangke alangli che-rectify thek nangji pusi neli ke mathadam. Lasi alangli neliphan lapuson akoi nangkipi. Di alangphan kether kehapdam. Lapuson akoi nangkipi abangke lake totally masi lake chokchepin alamlo. Lasi neli alangliphan choningrilo nangtum press media hoi pen. Lapuson alam ke neliphan chot kali, anu kaprek aphan ta akoi pithap nangne.